I don 2.250, something like that. 2.250. So everything come be how much? About 4 million. Wow. 4 million, small change on top. Wow. Okay. The reason why I bring una come here today, na just three reasons. Number one, Jama Money. Sir? Though, sorry for the stress wey you dey pass through. No problem, no problem, no problem, sir, no problem, sir. Now, I no like the way that they talk to you for Ogbonna platform. A lot of the people wey don donate money for you, na im dey come dey contribute. The way people take dey advise you, assuming say na so they dey send money, we for don reach 10 million naira. So I go beg Ogbonna today. Ogbonna, abeg, no let anybody spoil your mind towards Jama Money. I dey hear you. I go beg you now for live stream. I no wan tell you this thing for inside house. Abeg, I go like make Jama Money dey your house till December. Then for January, e go find a way. Yes, and I go say tell am the reason why e go find a way, so that e go fit strong. Yes, e no go fit dey your house forever, but for this few time, abeg, make e dey your house. No mind all those people wey dey talk say Jama Money no fit raise 2,000 naira for account. Before anybody get the right to insult Jama Money or to talk say Jama Money e no get 1,000 naira for account, tell the person make e bring e paper balance, e bank account number for us. Make we see how much e get for account. My platform o. You say na no get me off am. Yes, abeg. So they no get platform. You dey hear me, Ogbonna? Ogbonna. We dey. E dey hear you. Make e try make e finish the call first. With Jama Money, this thing, profile. Make we try make e finish the call first. Okay. From today, Ogbonna, you dey hear me? I dey hear you. Abeg, anybody criticize Jama Money for your platform, tell the person make e bring the balance account for Nigeria. Make we see. Before you fit talk to Ogbonna, you need to be a millionaire of 5 million and above. If you are not a millionaire of 5 million and above, drop the person. Abeg, put this law for your platform. The way I take dey talk to this guy, make this guy no go develop high blood pressure if he never even get am. Because the way me dey see Jama Money, I no sure say they even dey check e blood, all this blood pressure group. I no sure say they even dey check e own. No be everybody. I dey, I dey. No be everybody fit stand the way people take dey insult this guy. This guy have come outside several times to apologize to the people he has offended. Nobody is perfect in this life. We are not doing this because we too good. We are doing this for humanity. And nobody can stop me to stop helping people. Oh, thank you, sir. If I want to help, I help. If e no come from my mind, I no go do. E come from my mind. That's why I help you, Jama Money, because of humanity. I go advise you today. You see Ogbonna, they deport am. He become useful to himself. He no go Nigeria, go mumu. He went to Nigeria, start from somewhere. Today he's an Uber driver. If you want to be an Uber driver, I will try as much as possible to still continue to use my platform to raise money for you till we get that money of Uber. Thank you, sir. Thank you, sir. God bless you. But you are not going to rely on Ogbonna forever. No, no. That's why they beg Ogbonna now. I know that one. Make Ogbonna beg, make he stay with you till December. Then for January, you go look for house. Before then, you go don help you look for house where you yourself go still dey. Before that December, we dey November now. Maybe we go don see the money give you. Meanwhile, the money wey dem don donate now since then, Ogbonna never touch am o. Dey listen. Na Ogbonna money, na Ogbonna take dey feed you. Me and Ogbonna, we be like God sent to your life and the people wey still dey donate for you, all of us. Abeg, I wan beg you. As you dey Ogbonna house, all the things wey you dey think of for life, na if you leave here, what next? If you leave here, what next? Because this house wey you dey na Ogbonna dey pay put. But the kind advice wey dem dey give you for your platform dey vex me. Because people wey dey give you advice, dem no be millionaire. Because na so dem always dey do am. If dem deport people, dem come outside say you no fit save, you no. So how many of una come dey save now? Before you attack this guy, give us your Nigeria account number. Screen record am for us, make we see how much you get. If you are a millionaire, then you cannot talk to him. If you are not yet a millionaire, say na wetin he talk you dey talk, abeg rest. Ogbonna, abeg, you be human being. I don appreciate you well well for his house, and I'm still appreciating you now. All those talky talky, no let dem come give you hatred against German Money. Abeg, still love am as your brother, because na we Nigerians, na be Nigerians problem. Dem dey poison Ogbonna mind o, say make he pursue German Money comot for house. Can you imagine? Person wey dem don deport, Nigerian people wey no dey their house, some of them for inside wey no even donate, na their advice pass. Advice without help is nonsense. It's a trash. Because when I dey watch Ogbonna live video this morning, the thing dey vex me. If you want to help, help. If you don't want to help, don't discourage other people to help. Ogbonna, abeg. If anybody dey talk, dey insult German Money for your platform, fear fit no let am tell you. Make you no come dey feel say dey ride you for your own house. But the thing fit dey pain am for inside mind. Because the people wey dey talk to German Money, they are not exempted. If you check them well, they be sinner too. All of us na sinner. Me wey dey here so, I be sinner. I am not a perfect human being. But whatsoever I'm doing, I am doing it for humanity. I'm not doing it for anything in return. Ogbonna, since we dey raise this money, have I ever call you say make you transfer 500,000 naira to my account? No, he never done. Okay. German Money. Sir? I ever call you say this money wey I dey donate for you so, say if you don donate am finish, you give me small for inside? No. No. I am doing this because of humanity. Thank God now we don finally raise 4 million plus for you so far. So wetin go happen? We go try take am reach 5 million. Na Uber you say you wan do. Na Uber you say you wan do. We go try buy the Uber for you. Make we see wetin you fit do. Oh, God. Thank you, sir. God bless you. Thank you, sir. Stand up. Stand up. Stand up. Thank you, sir. I no wan make you come blame us tomorrow say, For me now. I no wan make you come blame us tomorrow say you say na Uber you wan do, we come give you keke, that's why you no make am. So we will try give you the Uber make you take start your life. Remember, everybody eyes are on you. If you don't do that, yes, a lot of bad belle people go dey pray make you fail. Have that at the back of your mind. As you dey go house now, you no go know. Na when you don comot, you come know say, "Eh, na so life be." Yes, they will give you the Uber, but they will be praying for you to fail so that they will come and mock me and Ogbonna. I'm saying that you go testify, you go testify. Na my own you go No put that shame for our body, because they will come and mock us. Say, you see, over sabi people. We tell them, say na dem do pass. See, and they don give am Uber, like, no fit make am. May that not be your portion in Jesus' name. Amen. Amen. So, Ogbonna, abeg, if anybody climb up, dey advise this guy. Tell am say, "Oga, abeg, madam, before you continue, show us your account balance for Nigeria." If the person no get, drop am. Drop am. Make we allow people, because I don already dey see am say these people no want make dem donate money for this guy. That's the truth. That's why dem wan spoil people mind, make dem no donate. You wey say you no donate for am, this guy go still live. You wey still choose say you wan donate for am, this guy go still live. This life, we come, we go go. But our prayer, make we no go early. If you like, you get document. Like this idiot woman now, wey dey saga me because of you. Yeah, I dey see am. Go show me e document, four passport. The day wey you go die, Selina, make sure say you carry that passport follow body. Because if you no carry am, na then my head go ask you. Because people dey die, dey leave properties worth billions of naira. You dey show me paper, all in the name of passport. That one no be carry me come. Wetin carry me come here now? We go try as much as possible to give you the money. I go still try use my platform beg, see how I fit say reach out to some of my strong fans wey no dey wan dey talk for TikTok. Make we see how we fit complete am to 5 million. But how much for the Uber? The one wey, but we know they say that some, the one wey we ask somebody that day, maybe they waka, they say some 6 million, 7 million direct venture. Okay, Ogbonna, which one you know? Because you Now, all those one na Nigeria use o. Okay. That 6 million na Nigeria use o. Na red Belgium na like 10 million, 11 million. Mo buy the Nigeria use for am, na me not too much. We no dey tell you the price. Mo buy the Nigeria use for am. Me no go reach, me no cut too much. Because inside this money so, no be all you go take buy Uber. Because the moment you comot for your house, you go rent house, you go eat. You get? For those of you wey dey ask, say where is his wife and children? He does not have a child, he does not have a wife. Thank you, sir. Thank you, sir. Hey, but if you don dey on your own, I want you to make me proud with a woman and your child. You are old enough to be a family man. I will testify. I will testify. I will testify. Yeah, you are old enough to be a family man. Yes, sir. Please, no make me shame. No make me regret. But I promise you, I promise you, I promise you. Now, use my platform. To give a testimony. Yes. Which my own do testimony. Whatsoever you are lacking, try to ask Ogbonna how he take do him own. Because honestly, na so dem still talk follow Ogbonna that time. Nothing wey dem no talk follow Ogbonna. E get where they ask Ogbonna question reach. Ogbonna come tire to ask question. Ogbonna come say, even if say he wan go die, una leave am, he no need the money again. That he even tell, he still tell me. Nigeria people will frustrate you. Now, wey dem take dey laugh me now say I no get document. Dem no go fit laugh me now say I no get pikin. You see, ah, that one don comot. Now, wetin you no get, dem take dey mock you. As you dey there now, try as much as possible. Do us a favor and yourself a favor. Make you no go use us to dey laugh as a mock you. No. Because people mock us so. I say I will, you will testify. This donation wey dey do for this so, people dey vex put o, but dem no reach. I know. Dem no reach. Dem no reach. Thank you, sir. Because if dem reach, Thank you, sir. for fit use their platform take do am. Dem no reach. So only wetin I go beg you, I beg. Yeah? Ogbonna. Me and you talk this morning. Yes. I come say make you give her the money. But not when he dey under your roof. Not when he dey under your roof. German money, you will open an account. Ogbonna, tomorrow, carry am go open account. Make sure you give somebody video. Make dem do everything wey dey happen. Please be transparent. Send me the video, I'll post am. If you don open account for am, transfer the money from your account to him own. No give am for hand. Abeg. No give Money too big to give for na bank na. If transfer I dey wait make you talk finish. Yes. German money. You say, Epa, wait now. Wait, make I talk my own. Make no be like say tomorrow you go say I no talk wetin you do. Wait, I no do wetin you talk. This man, I take as my brother, I don dey with me here since. Shey you get? Yes. That one mean say make you dey with me till December. You know say this my room, I still dey use am for business. I dey carry client. Sometimes I dey go sleep here. You understand? So for this one, I don take dey here. So I know wetin I don see push comot wey no sup. I mean, with I don, so that December, e no go work o. And that period, I dey get work. Okay. From now till December, I dey get work. E no go work. Make no be like say Yeah, I like I no do wetin you talk. I like as you talk am come outside. Almost 2,000 people dey watch now. What about November? What about November? Na the November we dey so na from this period now, I dey get work. So Yeah, no vex. I no know say you dey do that client level. You get? Anything wey dey give you money, as long as you no dey thief, no problem. German Money. Sir? Meaning you get now, wey be on the 2nd of November, till on the 30th of November to stay that house. If I understand wetin Ogbonna dey talk right now, but say December. Epa, na from now dey talk o, no be Okay, from now. Na from now. This year, this month so. Okay. December. Okay. Okay. Now I understand. Meaning, any moment from now, make him move. Yes. Okay. Yes. No be say I dey drive. I no drive am o. I no be say I dey drive. Una no go quote me wrong o. Na wetin you talk. Now I say make I open up. Okay. You try. Even if na one day, na you take even leave her for house. You don try. Person wey no be your blood, same father, same mother, you fit still do am. You try. I appreciate. I like as you dey tell me your mind for live video. You try. Ogbonna, I say Ogbonna. German Money. Sir? That girl, when you dey Europe, when I dey do I love you, I love you. Where she now? That me I just tell you the truth too. Because people dey disturb me for online. I no get wife, I no get children. That's why I use that one take block. I use take block. Make dem no dey disturb me. Okay. Nothing like that. You no get any woman for house. No. You should have. Make dem no dey disturb me. I need to find something. I need to find something to block them. They dey mock me. Even my people wey gather dey the same room, the same house for campus, for camp. They dey mock me. All of them dey mock me. I no dey smoke. I no dey drink. I no dey fuck. I no get children. They dey mock me. Say na only Bible I dey hold, dey go up and down. Bible, Bible, Bible. Hey, hey, Osalobua, wait. Now, Yeah, no, now, just be strong, man. Now, you no get all those things. You shouldn't have lied that you have a wife. Okay? No be say I dey quarrel with you. I just dey tell you. Because people now will still like you. Women, they will like you o. Na you no know. That one wey dey talk that they say you get wife, you get wife, they come run from you. They love you. You get, but don already explain that fact. Mo no go deep. Now, you are on your own like this now. Yes, I'm on my own, yes. 4 million naira raised so far. And Ogbonna now say, man, he dey use the room, still dey do some kind matter, wey still dey bring money. Now, I am confused at this junction. You know why? I fit say something. Yeah, you say something. You say something. That money wey we don raise for you so far now, if you comot, you must put am take eat. You must put am take bath, take buy things. You must put am take do some kind things wey you need for your body. Uber money, we no go come buy. You see am? Except say person dey wey go steal from here, say, "Okay, Ogbonna, thank you so much for helping German Money. Abeg, my house free for Lagos. Make e first come dey stay there first." Maybe that one, maybe na that one we go come put hope if anybody go volunteer. Say, "Okay, make you stay there till like 1 month, make you still use am help you." But if dem say make we still go rent now, how much for Lagos, Ogbonna, to rent house, room and parlour for Lagos? Like this place now, like this our house now, na 800 every year. 800. 800. Yes, 800. Total package, that kind one point something. Okay. I know what to do. German Money. German Money. Sir? Me and you get wetin we talk for inside house wey I no go talk here. Yeah, exactly, yes. So make we leave am like that o. Make I leave that house matter. Abi? Yes. Make we talk am finish for WhatsApp for the house matter. Yes, sir. Yes, sir. Good. So now, because I dey like privacy, you see me, I no talk am. So I go respect your privacy. I just remember, that's why I no talk pass there again. Thank you, sir. That one don settle. Thank you, sir. How we fit come take raise money for you, and the money wey you wan take follow body now as you dey comot for Ogbonna house? Turn another thing. Wetin I suggest, I will subscribe. If I read, if you follow me, do wetin I wan do, register SIM card, then I will come online. Me go come online. Then from there, through online, na you go come dey contact me. Come live or don't come live. I will know say that place where you talk discuss for WhatsApp. Na that. Na you dey hear me now? That level wey you clear me. Yes, sir. I don't know. I be more go on like 2 minutes call. Make you mute and mute. Make I use Ogbonna phone call you before we unmute. That thing before, e for good o, if you talk am o, e for see better help from there o. But you say make I no talk am, I no know. Because that one give you Mona talk for WhatsApp. Mona talk now. Mona talk for WhatsApp first, epa. Oya, for WhatsApp. Oya, oya, mute your side. Make Ogbonna mute. Make Ogbonna mute.